Hoy podemos hacer una pausa y preguntarnos, ¿dónde están nuestras raíces? ¿Qué alimenta nuestro corazón? ¿Estamos confiando en lo eterno, en lo que realmente permanece, o seguimos dependiendo de fuentes pasajeras? El Salmo 1 nos da la clave. Aquel que medita en la palabra de Dios será estable, firme, bendecido. No significa que nunca enfrentará dificultades, pero sí que su vida estará cimentada en algo inquebrantable, eterno. Que hoy podamos decidir profundizar nuestras raíces en Él, buscar su presencia cada día, confiar en su dirección, permanecer en su amor. Porque cuando nuestras raíces están firmes en Dios, no hay tormenta que nos derribe, no hay sequía que nos haga perder la esperanza.